My name is Ethan Alderman, and this is my Spanish Vidgrid final. Soy un hombre joven, divertido y inteligente, a quien le gusta ver deportes y pescar en mi tiempo libre. Tengo 17 años y nací el 10 de noviembre de 2001. Soy un hombre italiano y native americano que nació en Columbus, Ohio. En mi tiempo libre me gusta ver deportes, pescar y trabajar en autos. Tengo una gran familia dividida y todas las hermanas. Tengo 3 hermanas y mi mamá y mi papá. Los nombres de mis hermanas son Emma, Lizzie y Ellie, y yo llamamos a mi mamá y a mi papá exactamente eso. Yo no tengo hijos. Tengo un llamado Katie. Vivo aquí en Jamestown, Carolina del Norte, no lejos del campus de Jamestown. Mi casa es una casa de 3 pisos, estilo plantation que es bastante abierta y una piscina. Los fines de semana me gusta ir a la playa o volver a Ohio para en mi familia. Soy un estudiante a tiempo completo aquí y la escuela secundaria. Por la noche juego terres estudiar y salgo con amigos. Tengo clases que American History, English o Español. Mis clases no son muy difíciles, pero me desafío a aprender cosas nuevas y me presiono a mí mismo. Me gusta leer y las cosas que leo son revistas de negocios, revistas de autoayudas y libros de no ficción. Este verano hice clases, salí de vacaciones y visité a la familia. Este invierno voy a clases todo, pero trabajar también. En el futuro, quiero comenzar mi propia empresa de inversión y terminar la universidad en otro college de 4 años.